Casonan di cancer di tripa ta aumentando. E ta un situacion alarmante. Den nos seccion di salud, conoce kico ta e sintomanan di cancer di tripa. Y den internacional, FBI ta na Punta Cana, Republica Dominicana, pa yuda den e buskeda di e hoben studiante Mericano cu ainda ta perdi na e pais. Autoridad tin un bista riba e persona cu tabata hunto cu e studiante marduga prome cu el a desparece. Nos ta cuminsa mesora cu e prome informe durante conferencia di prensa Commission on the Status of Women na Nacionnan Uni. Prome Minister dimisionario a comparti den un sesion su vision y plannan ambicioso di digitalisacion di departamentonan gubernamental y e rol di hende muhe den esaki. Aruba is a small but very beautiful island in the Caribbean near the coast of South America, and we have a population of 110,000. And as we highlight the remarkable strides made by women in the Gulf, I am very honored to share with you Aruba's journey in digital in transformation, a journey led by our commitment to inclusion, to innovation, and to progress. And we are just starting. In 2020, we introduced Aruba's e-government roadmap, a vision to digitize public services and modernize governance. And a key pillar of our strategy is a digital identity. We have successfully developed a prototype of Aruba's digital ID, and we are now in the process introducing it by the end of this year. And this, of course, will be a game changer, enabling secure and seamless access to government services for all citizens. Our digital transformation efforts received a significant boost with 14 million euros in funding from the European Union, and this will accelerate our national digital agenda. And this funding will not only strengthen our technological infrastructure, but also enhance digital inclusion and cybersecurity for our nations. In the coming weeks, we will publish the Change Management Plan developed in collaboration with the Estonia e-Governance Academy, which will pave the way for implementing an interoperability platform, integrating systems between our Civil Registry Department, the Department of Integration, and Tax Department. Our goal is to have over 30% of government services interoperable by 2026, ensuring faster, more efficient, and citizen-centric service delivery. And while technology drives transformation, leadership drives change. And Aruba stands firm in its commitment to women's leadership in STEM, digital governance, and innovation. And together, let's shape a future where digital transformation is not just a policy, but a promise of progress for women, for nations, and for the world. Thank you. Durante Ministerial Roundtable na Nacionnan Uni, ministernan di cada pais ta hiba palabra y ta duna un update di kico nan ta haciendo en cuanto e tema di derechonan di hende muhe y mucha muhe. Prome Minister di Aruba a splica na tur presente cu Aruba ta poniendo hopi atencion y enfoke riba e posicion di hende muhe y mucha muhe. Ayera tabata e prome dia, tabata un tremendo dia. Mi a papia na diferente ocasion y comparti kico tur nos ta haciendo na Aruba. Y awe tambe ta e di dos dia y ya caba tabata tin e Ministerial Roundtable, cu ta un di e reunionnan mas importante akinan, cu tur e ministernan ta duna un update kico nan ta haciendo. Mi a splica cu na Aruba nos tambe ta enfoca hopi riba posicion di mucha muhernan y hende muhernan. Como hende muher, como prome minister femenino, pa mi esey ta algo hopi importante, ta mi pasion. Pero nos ta weita tambe cu nos a haci hopi, nos a avansa hopi, pero nos tin hopi retonan tambe. Nos a laga traha un gender policy caminda cu nos ta papia di e posicion di mucha muhernan y hende muhernan, kico nos mester haci pa por fortifica nan posicion pa duna nan mas oportunidad. Tambe nos a papia riba loke nos yama gender-based violence, cu ta violencia contra hende muher simplemente pasobra ta un hende muher. Y kico nos ta haciendo cu esey? Tin algun leynan ainda cu nos tin cu atende pa nos finalisa, pero eynan tambe hunto cu tur e NGO's en stakeholdersnan na Aruba ta haciendo hopi trabou. Pero ora bo papia di posicion di hende muher, bo no ta papia solamente di violencia of cosnan cu ta stroba nos. Ami ta papia hopi di oportunidadnan cu nos tin cu crea pa hende muher, vooral den e area di tecnologia. E tin su retonan, e tin su peligernan, pero tin hopi oportunidad pa hende muher eynanan, manera cu nos a bin ta haciendo tambe a traves di Futura na Aruba. Pues tur esakinan e storianan di exito mi por a conta di nan y esaki lo sigui awe tardi, despues di merdia tin varios otro encuentro cu lo mi por trece padilanti e punto di Aruba y asina ki nan representando Aruba te na e ultimo dia trahando pa cada ciudadano di pais Aruba. Durante e rueda di prensa semanal di fraccion di mep den Parlamento, parlamentario Edgard Vrolijk a presenta un carta cu a dirigi na presidente di Parlamento di Aruba, señora Gerlien Croes, pa asina duna di conoce cua base huridico a usa pa tuma e decision di pospone reunion publico encuanto presupuesto di Aruba despues di ricibi un amienda di parti fraccion di avp y manda esaki pa departamentonan pa conseho. Voorzitter, a base di ki ley, cua ta bo base huridico cu bo por pidi conseho pa Raad van Advies y pa CFT? Si e tinie, aangenaam. E duna nos, sea transparente, pa nos por hacié. Mescos cu e peticion pa Directie Financiën. Desde ki dia ami of ken cu ta cu ta sinta como voorzitter por overrompel un minister, pasa over dje minister, anto bay Directie Financiën? Esey no por. Tur peticion, hasta pa un reunion di comision, ta pasa via Parlamento, via minister, minister ta autorisa e dienst pa e dienst por atende cune. Wak, mi sa cu nan tin just dos, mescos colega bisa, tin mayoria, pero bo tin e mayoria den Parlamento, bo no ta den gobierno. Corda bon, pa pueblo comprende algo hopi bon tambe, ta atendiendo cu presupuesto di Gabinete Evelyn Wever-Croes dos. Tur cambio di amienda ta parti di e presupuesto di Gabinete Evelyn Wever-Croes dos. Mi no sa kico Mike Eman ta bati man bisa ke di duna el a duna pensionado, pasobra ta placa di Gabinete Evelyn Wever-Croes. Ke men na final di dia conclusion cu bo tin cu tuma ta cu ta Gabinete Evelyn Wever-Croes un biaha mas ta duna pensionado. No ta Mike Eman, so Mike Eman su gabinete no a huramenta ainda, e no tin su mes su presupuesto, su presupuesto ta cuminsa binti 26, anto e den nos ke wak e 700 florin worde poni. Awor ke ta un a sabi, awor ta un a sabi coy e placa ey, bisa mi ta hinke den e presupuesto di Evelyn, ama duna 250, bo no a duna niun florin, Gabinete Evelyn Wever-Croes tin e maneho, nan tin e placa, abo a manda un amienda, un cambio, pero bo presupuesto ta cuminsa na binti 26, Ke men e den mi ke wak bo e 700 florin. Ke men ainda pa mi, pa mi e ta riba sero. Nos por gaba bati man efo, pero era e botin ku ta realístiko i nos mester kumsa papia bèrdat. E presupuesto ku ta wòrdu tratá ta di Gabinete Evelyn Wever-Croes dos. No di Mike Eman, Mike Eman di un gabinete, osea no tin ni gobièrnu, ta den parlamento so e tin mayoria. Dus pa hende komprondé pasobra efo nos ta bruhando tera, efo no ta hasi manera ku Mike ya ta den gobièrnu, Mike no ta den gobièrnu, Mike ta parse ke no ke ta den gobièrnu ainda paso e screening ta tardando, kiko ta tardando ke men dus ban wak ki dia esei ta kla, anos ta pura pa e kla, nos ke pa Aruba tin gobièrnu, pakiko? So nos ta strobando ekonomia, nos ta strobando dienstnan, nos ta strobando Aruba di sigui floresé, esei pa mi ta prioridat, ken ku ta gobièrnu òf no, pa mi importante pa nos sigui riba e bon rumbo pa asina Aruba por sigui e bon kaminda i keda ku un bon maneho finansiero. Ke men esei ta tawe mainta, ami awe no a bin pa atendé ku niun hende, no a bin pa ataká niun hende. Awe prinsipalmente mi a bin bisa pa pa nos ta di importante pa nos sa e kuadro hurídiko ku ta hasi e dos petishonnan aki na CFT i na Raad van Advies. E amienda presentá pa lider di frakshon di avp, señor Mike Eman, ta indiká ku lo baha gastu di goederen en diensten den presupuesto di Aruba ku un 10%. Parlamentario Rocco Tjon di e frakshon di mep i aktual minister demishonario enkargá ku hustisia i asuntunan sosial A trece dilanti durante rueda di prensa algun indicacion di diferente departamento con esaki lo afecta nan maneho. Mi tin reaccion kinan di Ministerio Publico, di Bureau Sostenemi, di Departamento di Labor, di Directie Arbeid en Onderzoek, di Departamento di Mucha y Hoben, di Bureau Treimerdia, di Directie Voogdijraad, di Landsrecherche. Pero mi kier a bay elabora riba cuater specifico un rato. Pero práktikamente tur e departamentonan ta trese meskos padilanti. Si mi wak, na promé lugá un rato, Departamento di Asuntu Sosial. Nan ta bisa spesífikamente ku loke ta mudansa ku mester bai tuma lugá e aña aki pa saka e personal kaminda nan ta awor aki den un edifisio na San Nicolas pa un edifisio nobo, esei lo por bin na peliger. Nan ta papia tambe di e trayekto ku nan ta bezig awor aki pa loke ta e sertifikashon di ISO tambe lo trece e certificacion aki na peliger. Specificamente een vermindering van de middelen kan de naleving van deze normen in gevaar brengen en de werkomstandigheden negatief beïnvloeden. Pero locual ta preocupa mi mas ta cu diferente servicionan cu nan ta brinda na nos ciudadanonan no lo por wordo brinda mas, manera servicio huridico pa personanan di menos recurso. Tambe manera ta konosí Direktie Sociale Zaken ta kubri gastunan di entiero pa famianan di ménos rekurso i nan ta bisa ku e rebao aki, eventuele bezuinigingen, zal de toegang tot noodzakelijke juridische hulp en uitvaartondersteuning in gevaar kunnen brengen. Ke men nan no lo por kubri e gastunan mas di entiero i na mes momento nan no por brinda mas asistensia hurídiko. Pero hopi importante tambe e buitenlandse medische zorg. Nan ta paga tambe ora personanan di ménos rekurso tin di bai afó pa medische zorg. Si azv no ta kubri esaki por ehèmpel, anto un inkorting den esaki tambe lo trese esaki na peliger. I asina nan ta sigui menshoná diferente otro servisionan ku nan ta brinda zowel den e promé liña komo e di dos liña ku lo trese esaki na peliger. Manera entre otro sigui fortifiká Signs of Safety, Kódigo di Protekshon, pero tambe e sistema di traha pa lokual nan ta implementá awor aki pa brinda mas guia i ayudo na entre otro menornan, pero na famianan, etc. Ora nos bolbe, Universidad di Aruba a lansa un e-book cu ta toca e problematica y solucion di e problema social na Aruba. Tambe Tienda di Ley lo tin varios fecha disponibel caminda lo comparti informacion general riba e tereno di ley di herencia y procedura di inmigracion. Nos ta bek aki rato, keda cu nos. Busca bo Banco di Caribe Tinacount Pone bo placa move cu bo Tinacount Cu mi Banco di Caribe Tinacount Ami mes por shop y paga online. Exclusivamente pa e hobennan di diesdos aña pa diesshete aña. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe y paga online. Maneha bo placa for di trempan. Check it out at bancodicaribe dot com. Banco di Caribe Tinacount Bo placa, bo libertad. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Awe mainta na Skol di Arte, Jessica Ras di SVT a informá ku e di diesshete grupo di kuater hóben a haña nan sertifikado di formashon sosial. Un di nan ta e hóben Roderick Flanengin, ku despues di hopi esfuerso i perseveransia a logra haña su sertifikado. Ademas, mama di Roderick, esta Helene Arends, a komentá ku komo mayor bo mester keda pusha bo yu pa e bai dilanti. Diesshete grupo di SVT, SVT diesshete, a haya awe nan sertifikado ku nan a rond af henter e trayekto di SVT. E grupo aki nan a kumsa kuater di mart. E tabata e ta un trayekto ku semper tin tin su challengenan dje pasobra di mes e prome parti ta kuater lunanan ku e ta parti di training nan servicio militar di mes no ta fasil pasobra e hobennan tin ku adapta e orina nan sistema militar i di mes tin hopi pasenshi ku nan mes ku e grupo tambe. Mi tin ku bisa ku mi ta super orguyoso di e hobennan ku a finalisa awe pasobra komo mi a menshoná e no ta un trayekto fásil, promé parti. Di dos parti tampoko ku nan ta loop stage tres bia pa siman na diferente kompanianan. Tambe tur djaranson nan na kazèrna i un dia nos a dediká ful na kurso. E hobennan aki demostrá ku perseveransia, ku motivashon tambe nan a logra e trayekto awe. Kuater hoben ki a logra henter e trayekto pero si nos tin hobennan ku no a logra henter e trayekto pero si Pa un ehemplo awo ki nan nan a bai den un otro richting, kisas nan a bai skol bek of nan a bai traha. Dus hopi nan ku no tabata tin niun motivashon a terminá e trayekto of a hasi e trayekto i tòg nan a logra algo despues. Dus esei tan tambe pa nos ta suksesverhaal ounke ku nan no lo logra SVT pero si nan a logra haya e motivashon bek of nan a haya e disiplina bek un modo di bisa pa tòg sigui algo hasi den bida. Tin ora bo ta para pensa kon kuantu kambio tin den e hobennan den korto tempu. Difísil komo ouder como mama pa pone nan haci nan pone nan haci algo cu mester worde haci den sentido bo tin cu pusha nan pasobra si bo no pusha nan anto awe nos no tabata tin e dia aki dus bo tin cu keda pusha nan pasobra cu cada cada cos ta un milestone y e ta hopi importante pa tur hende Tin un milestone, tin un doel. I esei tabata di nos pa e aña aki. I kere mi, el a bai hopi lihé. Sin ku bisa tabata tin bèrdat tabata tin struggling, tabata nos a pusha hopi, nos a pusha hopi i ko koperashon di e esunnan ku tabata den e organisashon ku nan a yuda tambe pa e por yega awe. Di hopi orguyoso, hopi orguyoso di mi mes ku mi a kaba SVT i mi a ya mi ke sigui tambe ku Arumil. Pa drenta SVT dor ku mi ta tin mi tantanan, mi famianan den Arumil, mi kere drenta Arumil pero ya dor ku mi no a kaba skol Ta mi a disidí di bula for di skol anto mi tanta duna mi idea di kusa drenta SUT. Ya, despues ku mi kaba skol, so mi falta mi skol ainda, despues ku mi kaba mavo mi ta bai Arumil. E ta den depende si mi idea ta ei ainda. Komité Olímpiko Arubano tambe a reuní ku formadornan kaminda informá riba e maneho di e organisashon i kon a invertí e fondonan den e kapasitashon di dirigentenan i mehorashon di nos atletanan ku ta kompetí tantu deporte lokal komo tambe internashonal. Hopi hende na Aruba ta kere ku COA ta un organisashon deportivo i esei en bèrdat asina, pero nos ta hasi hopi mas ku esei. Nos ta hasi hopi na kapasitashon, na formashon di nos nos dirigentenan, nos entrenadornan, nos atletanan, preparashon di nos atletanan. Nos ta papia over di E resultadonan ku en bèrdat ta bayendo hopi bon i ku ta algu bon pa pais Aruba, ku nos a hasi hopi promoshon pa Aruba na weganan, nos a papia di di e branding, di e unifòrmnan ku koa ta hasi promoshon pa nos pais. I esei ta algu ku ta mi ta kere ta algu bunita pa pa mira ku nos por aportá di e forma aki na un kreashon di un mihó sosiedat, mihó personanan pa nos komunidat. Nos a bisa tambe ku nos ta parti di un Un eigenlijk un movimento mundial di hopi aña di historia cu ta duna nos e trankilidad cu nos tin acceso na cierto fondonan internacional di parti di Comite Olimpico Internacional y di parti di Pan Am Sports cu ta yuda nos por inverti den nos den nos atletanan y den nos federacionnan. Nos a referi tambe na e peticion cu tur aña nos ta wordo pidi pa entrega na e Coördinatiebureau Overheidssubsidies. Nos a hasi esei akompañá pa tur e dokumentonan, e jaarrekening, e relatonan ku nan a pidi nos i awor ki nan nos a hasi na final un petishon, un invitashon na e Minister di Deporte na momento ku e wòrdu huramentá pa e bishitá ofisina di COA pa e ora ei bai un tiki mas profundo den e informacion di nos organisacion. Nos tin un omzet bastante amplio cu no ta suficiente, pero si ta bastante amplio cu ta yegando, bon, awor aki nan mas o menos un un punto ocho miyon, dos miyon bayendo, y esey obviamente mayoria di dje ta wordo inverti den nos deportistanan, pero nos sa tambe cu nos mester mas si nos kier logra resultadonan mas halto, y esey ta algo cu nos kier yega na un forma creativo na e fondonan nobo ei. Nos ta mira sierto resultadonan i desaroyonan positivo di bèrdat, algun federashon ta logrando esei, kaminda ku nos debilidat ta, i esei ta algu ku nos ta dunando hopi mas atenshon e último añanan, ta e desaroyo di deporte, kaminda ku nan tin ku prepará, e federashonnan tin ku prepará. E siguiente generacion di atletanan manera un Mikel, manera un Ethan, manera cu un Shania, manera un Camila, mester tin ya caba e siguiente generacion cla para y nan e federacionnan tin dificultad paso nan mester di placa pa esey. Y esey ta algo cu nos kier traha mas riba dje, nos ta trahando hopi riba capacitacion, cursonan y asina ey nos ke logra e meta ey den e proximo añanan. Por ta informa e formadornan riba e recuperacion di e fundacion desde 2019, caminda cu awor por wak cu ta draai den un forma mas positivo y cu ganashi. Esey si, cu e meta di semper pa sigui inverti den e deporte di Aruba. Punto mas importante ta con e desaroyonan tabata ultimo aña di un loto cu 2019 su cuenta anual tabata mustra un eigen vermogen negatief di casi seis miyon cu nos a draai awoki pa un positieve eigen vermogen di casi dos miyon y invertiendo banda di dje toch den deporte. E tabata un trabou hopi duro pa yega enanan. Un parti tabata e negosiashon ku e kontrakt ku Canada, ku sèptèmber aña pasá nos ta tuma over trobe e operation i nan kaba di un par di miyon ku ta bin bèk pa Aruba, ku ta keda Aruba anto, pa nos por invertí den deporte. I banda esei, lokual tambe mas importante tambe ku nos a trese dilanti ta ku investigashonnan ta mustra ku e generashon nobo mas i mas ta bai na gamblemento online y sport betting. Awoki no tin leynan of areglonan pa Aruba pa participa di un manera corecto den e weganan ey. Mester bin regalmentonan, mester bin ley. Y mirando cu Lotto ta eigenlijk un cu ta eigenlijk organisa diferente weganan di loteria y gambling, nos lo por participa den esey, pero cu leynan bon poni na otro, areglonan y afspraaknan duidelijk. Pa 2023 nos a hinca banda di e cuatro miyon cu SSA a haya, cu ta e Sport Subsidie Commissie, 1.5 miyon extra den deporte, pa facilidadnan manera Palo Marga, Germos pa Posibilidad, luznan pa veld. Aña pasá tambe ta rònt di dos miyon i p'e aña aki e ta pasa dos i mei miyon sigur. Ku tur e entrada ku nos tin nos lo logr'é. Anto e parti esei ta pa renobashon di e fasilidatnan. Fundashon Fasilidatnan Deportivo a informá e formadornan riba e plan di maneho ku e fundashon ta hibando pa loke ta trata fasilidatnan deportivo rònt di Aruba I un di nan sigur a keda tras ta Jola Veis Ballpark na San Nicolas, cu awor ta den necesidad di un mantencion grandi. Jola Veis a keda hopi tras. Dicon? Pasobra Jola Veis cu tempo el a bay ya, tur cos ta verouderd y nos no ta haya suficiente placa pa nos por mantene nan tur optimalmente. Ya, dus e placa cu nos ta resta, esey nos ta inverti den nos facilidadnan. Hopi biaha nan no ta consciente di kico groot onderhoud ta. Anto groot onderhoud ta hiba hopi placa y esey ke men nos mester di nos personanan of nos instancianan cu ta financia. Di e mantencion cu Jola Veis tin mester ta gewoon un strepe pone tur cos nobo ideanan. E ta ora bo ta haya heronan cu ta frustra, ya, bo tin problema cu esey. Y nos no por lubida cu Aruba, ya, tin un zuurgehalte hopi halto. Nos ta supose haci klein onderhoud, asina cu e proyectonan ta proyectonan grandi cu ta groot onderhoud, nos ta besteed uit. Pero e ora e manera cu mi ta bisa groot onderhoud, groot, grote portemonnee. Anto esun cu ta supose financia e grote portemonnee ta Lotto pa Deporte. Resientemente Departamento di Social Worker and Development di Universidad di Aruba a lansa un e-book cu ta representa e problematica y solucion di e problema social aki na Aruba. Jonathan Trinidad y Clementia Eugène di Universidad di Aruba ta elabora mas riba e buki digital aki. Sí, awe mainta nos a organisá, desde Departamento di Social Work and Development a organisá loke ta e lansamento di un e-book, un buki digital ku ta representá diferente problemátikanan sosial i solushonnan den nos komunidat. E problemanan sosial i solushonnan aki ta forma parti di un proyekto, bo por bisa, ku tambe tin djaber ku un materia spesífiko ku e studiantenan ta hasi, ku Clemencia lo splika un poko over djesei, pero e idea ta pa por trese, òf awe mainta pa por a trese loke ta e sektor sosial, diferente profeshonalnan den e. sector social hunto cu nos studiantenan pa den en todo caso conversa tocante problematicanan social y solucionnan, pero vooral tambe pa por haci un actividad interactivo pa asina ey haya input di tur involved pa asina en todo caso e ora ey yega na kico eigenlijk e comunidad ta pensa, profesionalnan ta pensa y tambe studiantenan. Ken tur ta participando awe? Cuanto participacion? Awe nos tin alrededor di ongeveer diescinco profesional den e sector social di diferente organisacionnan social y departamento y tambe en todo caso studiantenan di e prome, di dos y di cuatro aña di Social Work and Development y anos tambe como docentenan kinan. The the project began as part of a course entitled Aruba and Caribbean Social Issues where the students had to identify problems in Aruba and also identify the solutions. But they had to do that using photography. So they got a workshop on how to develop their photography skills and they went into the community of Aruba and took pictures of the social problems and pictures of the solutions. And these form part of an exhibition last year at Unoca. And we've collected all 32 pictures into an ebook so that we can engage the work field and the community to continue the conversation about finding solutions for the problems in Aruba. It's important to note that the launching of the ebook today is in observance of World Social Work Day to be celebrated on the 18th of March. So we are really, really grateful for the community of social workers and the Office of Student Affairs for supporting this initiative to ensure that the whole of Aruba is aware that we do have a social work program. We are concerned about the social development of Aruba, and we do so in very creative ways. Por ultimo mi kier a gradici tambe loke ta tur e organisacionnan social awe mainta presente, como nos di e Departamento di Social Work and Development, e studiantenan tambe, tur e personanan cu di un manera of otro a forma parti dje proyecto aña pasa y awe cu ta e lansamento oficial di e e-book. Y tambe no ta keda mi nada otro di invita comunidad completo pa e Open House di Universidad di Aruba cu lo ta dia tres di april cuminsando for di cinco di media tardi y esaki ta un bunita oportunidad tambe pa conoce un poco mas over di e studio di Social Work and Development aki na Universidad di Aruba cu no solamente ta duna bo e conocemento pero tambe e cualidadnan pa bira un futuro trahador social cu problematicanan social y solucionnan den mente na un manera creativo. Durante un entrevista na Universidad di Aruba, Brechtje Huiskes di universidad a comenta cu entrante maart 25, Tienda di Ley lo tin varios fecha cu diferente seccion na unda lo comparti informacion general riba e tereno di ley di herencia y e procedura di inmigracion cu personanan cu tin pregunta of problema legal y no tin suficiente recurso pa paga un experto legal, Brechtje Huiskes ta elabora mas. Tienda di Ley tin multiple fecha ku e hende por bishita pa haña konseho riba pregunta legal. Si nan no tin e rekurso pa bai na un otro lugá pa haña ayudo. Tambe e aña aki pa e prome biaha nos ta hasi algu seshon na e barionan di Noord, di Savaneta i di Santa Cruz pa duna konseho general riba erfenis. Den nos experiencia e tin hende pa ken e ta un tiki dificil di bay na un abogado inmediatamente, e por ta cu nan no sa si nan pregunta ta un pregunta pa un abogado, tambe e ta posibel cu nan no tin e recurso, e placanan pa bay na un abogado y nan djis kier un conseho mas laagdrempelig. Djasabra e djesinku di mart nos ta na Centro di Bario Noord. Djasabra 26 di april nos ta na e Centro di Bario Santa Cruz. E djasabra 10 mei nos ta na Centro di Bario Savaneta. E djasabra 31 di mei nos ta hasi un seshon ku HIAS en IOM spesífikamente pa hende ku tin pregunta riba imigrashon. Tur e seshon ta grátis, e no ta nesesario di inskribí. E tempunan mi no a bisa ainda, no ta sigur ainda, e ta dependé kada bario, so chèk ku bo bario ki ki ora e seshon ta tuma lugá. Durante konferensia di prensa Keila Helder di Directie Ouderenzaken a komentá ku djeskuater di mart lo tin un lezing ku lo wòrdu duná na e adultonan mayor ku e tópiko di nutrishon i kon pa prevení algun malesa króniko. Komo tambe 28 di mart lo tin un workshop ku lo kombiná nutrishon ku movementu. Keila Helder ta sigui elaborá. Dia 14 di maart tambe nos ta bay tin topico unda lezing ta bay wordo duna cu nutricionista y tambe diferente malesanan cronico cu por wordo eigenlijk preveni pero tambe con pa haci esaki hunto cu nutricion. Esaki ta di nuebe or pa 12 or y e intencion tambe ta si por wordo registra e ta bay tuma lugar na John F. Kennedy Cafe. Y esun di dia 28 di maart tambe ta bay wordo haci cu Fundacion Movimiento ta Bida, cu eigenlijk con nos ta combina nutricion cu movimiento, dus esaki eigenlijk ta un topico hopi importante pa adulto mayor ta consciente erover di esaki. Nos intencion ta pa esunnan cu ta adulto mayor caba, dus 60 plus, pa asina nan por asisti na esaki, pasobra nos enfoke awoki ta riba adulto mayor pa e National Nutrition Month, dus eigenlijk pa nan mesun nutricion combina cu movimiento. Mas aki rato televidente, Museo Arqueologico Nacional Aruba tin un programa extenso pa henter famia celebra 18 di maart. Tambe Claret Quanders ta preparando pa lansa su buki Tradicion di Fin di Aña mañan. Keda cu nos, nos ta bek mesora. Shen aña pasá nos a hasi un promesa pa ta aki pa bo. Nos a mira bo famia krese generashon tras di generashon. Un siglo di komprondementu di kiko ta bo nesesidat. I nos lo ta aki ku bo pa un otro shen aña mas. Ta p'esei e selebrashon aki ta asina grandioso, pasobra un Centennial ta resiliente, ta stima su komunidat i su kultura. Nos ta soñador, nos ta triunfador. Nos ta Centennial, Aruba Bank. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Ta e luna di konsientisashon di kanser di tripa i ekspertonan ta informá ku mas adulto hóben ta wòrdu diagnostiká di e malesa aki mundialmente. Den e último 30 aña, kasonan di kanser di tripa a oumentá ku mas di 50%. Segun e estudio, tin tres faktor ku ta subi e riesgo di e malesa aki. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez lo splika mas tokante e malesa aki, komo tambe puntonan importante i señalnan ku tur persona mester sa. Kasonan di kanser di tripa ta oumentando. Esaki den e grupo di personanan ku tin ménos di 50 aña di edat. Esaki ta algu alarmante. We've always thought of colorectal cancer as a disease that mostly affects older people, and over the last couple of decades, we've seen the age for colorectal cancer go down. Tin tres faktor prinsipal ku por oumentá e riesgo pa un persona por desaroyá kanser di tripa, tin un bida sedentario, obesidat i kome hopi karni kòrá òf prosesá. I also have plenty of patients, unfortunately, with colorectal cancer who are young and healthy and fit and don't smoke and don't drink and eat a healthy diet and still get colorectal cancer. So while we know some of the risk factors, we don't know all of them. Cuatro señalnan mas comun pa cu cancer di tripa. Number 1, dolor abdominal. Number 2, sanger den bo af. 3, diaree. Y 4, deficiencia di hero. One of the important things to realize is that colorectal cancer is very treatable and if caught early, it's in most cases curable. E mihó manera pa detektá i prevení kanser di tripa. ta dor di hasi un screening. Ta recomendabel pa cualkier persona cu ta core un riesgo grandi, como tambe personanan for di 45 aña di edad, hasi un chekeo medico. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Resientemente Gregory Fung Afat di United Farmers a duna un update riba e Fito Project, ku ta un proyekto pa yuda nos agrikultornan pa medio di un app. Huntu ku e kompania Cambisol a logra desaroyá e app asina sigui inová den e sektor di agrikultura aki riba nos isla. Di 2023 nos a kuminsá ku e proyekto aki ku ta di Europese Unie. E proyekto básikamente ta pa konhuntamente na kada pais ku nos nos ta. Dus e proyekto ta mas ku 21 pais rònt di mundu. Aruba ku Boneiru ta djen. I e sistema ta pa traha un app pa bo telefon ku por yuda kunukeronan. I awor akinan nos ta den e fase ku Nos ta kla pa e kunukero duna nos feedback. I feedback no ta solamente kiko e app a hasi, ta kiko nos ke e app hasi pa nos. Dus awor aki nan nos tin mene un, nos a lansa algo ku ta duna bo idea, pero e kontenido awor aki nan nos ta puntra pa kunukeronan approach nos i purba duna di nan punto di bista kiko nan ta kere ta esensial. Un ehèmpel lo ta un kunukero ku ke lo deseá di wak, ok, Kiko e tempu ta bai mustra pa e siman? Por ta nos bin kende app. Por ta mi no por bende mi produkto. Por ta nos bin traha un plein unda tur hende por lansa nan mes den e app, bisa ok esaki ta e produktonan ku nos tin available. I vise versa, tin diferente otro faktornan, pero esaki ta disa un idea kiko e app lo por duna nos komunidat. Fito is the app that we're developing, the platform, bringing together farmers, bringing together the whole farming community. So not only farmers, but also consumers, uh, retailers, service providers, even um, other farmers uh, associations can be involved as well. Bring them together in an app with data, with access to each other, to messages, to communication, and also including a, uh, we, we call it a market marketplace or a town square where you can virtually meet each other and send messages and sell your stuff or buy stuff. And this also for Aruba, this also includes the tourism sector, even where tourists can okay. uh, can find people on the map and get in touch with them. But it's bringing the people together to um, yeah to transform and to uh, improve the agricultural sector in general and to transform it into a sustainable, more sustainable agriculture for the island. Of, uh, Nos a kuminsá na 2023 ta ku kuestionario ku tur kos. E ta un proyekto pa sinku aña largu. Dus 2028 ta kaba i konhuntamente ku tur hende e partnersnan, depende ken ta tuma e over, e ora ta e por bira mene riba e app store ku bo por hasi uso di dje. We have an idea of what the app could be, but we don't know yet what exactly it will be. So we have many ideas, but together with the people, that's why we're going in the field now, Aruba has has sort of the power of to decide, okay, we want this in the app and we don't want this. And that whole that whole conversation is going on now. So what is what would make this app really uh, really important for Aruba for this context? And then we will be, we will try to develop it in that way. Uh, and let's say from summer onward we should have an alpha release, but we'll continue to develop the app in the coming years. We have another three years to go for this project. Museo Arkeológiko Nashonal Aruba lo ofresé otro selebrashon variá i atraktivo pa grandi i chikito diesocho di mart awo, den kolaborashon ku Club Kibrahacha Santa Rosa, Mochila Creativo i artistanan lokal ta ofresé un programa interesante entre dies or i mainta pa tres or di atardi. Awe nos ta huntu ku Club Kibrahacha, Mochila Creativo i Santa Rosa, komo tambe artistanan Paula Harpers, Sylvia Eisinga i Velvet Ramos, pa invitá públiko pa un presentashon di Union Kultural pa Dia di Himno i Bandera 2025. E dia aki nos ta bai tin diferente aktividatnan pa públiko, Portanan lo habri dies or di mainta te tres or di atardi i pa e dia aki nos tin un programa variá ku aktividatnan pa kada edat. Pa algun aña kaba nos fundashon huntu ku museum ta den koperashon ku otro ora ku tin selebrashon di diesocho di mart. E aña aki nos ta ei atrobe. Nos ta ei durante parti mainta ku un presentashon di gruponan di kuarta, dus personanan ka A partisipá na lèsnan di kuarto durante un periodo di aña i djamars, dia diesocho di mart, nan lo hasi e presentashon. I alabes tambe nos ta bai tin un grupo di baile ku lo duna presentashon. Nos ta hopi kontento ku por kolaborá huntu ku tur e partnersnan durante e fecha aki di diesocho di mart i mi ta sigur mi kier invitá e pueblo di Aruba pa bin na e diesocho di mart, djamarsa otro siman, pa asina mira e bunita artenan pero tambe e presentashonnan ku tin durante e henter e mainta di e programa ku museum ta organisá huntu ku nos i otro partnersnan. E dia diesocho di mart nos ta bai ofresé un festival di sòpi, lo tin diferente sòpi hopi dushi i saludabel. Nos skol ta eksistí di aña binti binti kaba, nos un skol segundario muchanan speshal den e spèktrum di outismo, Down syndrome i otro desabilidatnan. Anto e dia ei nos ta spera pueblo di Aruba pa bin apoya nos pa un bon causa, manera mi a bisa pa recorda fondo pa nos scol y pa nos por sigui cu nos bon trabao pa educa nos muchanan special. Nos di Santa Rosa ta sumamente contento pa momento cu sali algo asina aki cu por ofresé yuda nos produktornan lokal ku semper ta kontribuí ku Santa Rosa i sigur tambe sumamente kontentu di por yuda otro departamentonan tambe pa por tin algu diferente. Storia poétiko. Mi kier a invitá tur hende pa bin presensiá e lektura ku mi ta bai duna di Santana Santa presensiá e lektura ku mi ta bai duna di Santana Santa Cruz ku ta binti diesocho djes i totalmente no marká den nos historia i ta kambiando historia di Aruba di e region di continente americano y mundo completo. Despues mi ta bay trata colonisacion y tradicionnan di entiero, pasobra nos ta papiando di un santana. Tambe nos ta bay tin un food and beverages, food and beverage bon surti, dushi koffie morgen y tambe un festival di sopi. Resientemente Toastmasters di Aruba tabata tin nan Table Topics and Evaluation Contest. Aki tres club di Toastmasters local a competi contra otro y despues e ganador lo competi den exterior cu e otro clubnan di Toastmasters International. Michelle Brooks di Toastmasters Aruba ta elabora mas riba e competencia aki. Tonight we are very excited to come together because Toastmasters Clubs of Aruba are competing against each other in a speech contest. That's right. Three clubs, Baranka Toastmasters Club, University of Aruba Toastmasters Club, and Yamanota Toastmasters Club, all have contestants that have prepared, have practiced, and tonight they are here to show us what they've got. Once a year, all the clubs of Toastmasters around the world have contests. These contests, contests they take place at club level. And tonight, three clubs are coming together from Area 35, and all members from all three clubs are going to compete against each other for the evaluation contest, as well as the table topics impromptu speaking contest. In Toastmasters International, just like any other organization, we do have levels. We start the competitions for contests at club level, then those winners go on to area level. So tonight's winners will then move on to division level, where they will compete against Toastmasters in Medellin as well as Bonaire. And then from that level, they go on to Caribbean Toastmasters District 81 competition. Anyone that is interested in improving their communication style, if they want to improve their communication speaking skills, if they want to build their leadership skills, they really should consider becoming members of a Toastmasters club. Here in Aruba, we have four Toastmasters clubs. All of our clubs can be found on Facebook. Just go to the BTC of Aruba for Baranka Toastmasters Club or Orua Toastmasters Club or Yamanota Toastmasters Club or University of Aruba Toastmasters Club. And there you can send us a message or you can go to toastmasters.org and there you can find all the clubs across the world. Djaweps awor, 13 di mart, poeta i eskritora Claret Quandes a lansa su buki titulá Tradishon di Fin di Aña, un kompilashon di storianan ku no por bai pèrdí rònt di dos tradishon mas selebrá na Aruba ku ta Dera Gai i Dande. Un obra ku a tuma e eskritora sinku aña pa investigá i kompilá. E enkuentro literario lo kuminsá pa seis or di atardi na Biblioteka Nashonal. Un kordial invitashon pa un buki titulá Traduccion di Fin di Aña. skirbí, kompilá pa Claret Cuandes i esaki lo tuma lugá dia diestres di mart binti 25. Aki nos a forma un ekipo pa trese dilanti loke Claret a skibi. Nos a bisa nos a diseñá un oloshi kultural kaminda tin 12 ora pero e por ta luna tambe di aña pasobra den e kalendario e oloshi kultural diseñá pa mi persona nos a pone kultura meimei i aki ta dos tradishon ku hopi balor di Aruba loke ta presentá. Pues nos ta papia di Dande i Deragai. Claret Cuandes pa basta aña kaba nos ta hinkando esaki den otro, el a retomá entrevistá e hendenan ku mi ta bisa ta baluartenan di Aruba e tempu ei ku ta tras di e dos e tradishonnan aki i ta p'esei e tim aki a disidí pa hasi esaki i anochi lo keda masha bunita tambe e ilustrá ku nos tin hendenan ku lo hiba palabra fuera di esei tambe ku lo tin presentashon filmá di por ehèmpel un Jessica i esaki ta yu di Harry Cruz den felis memoria un persona ku a rebalorisá loke nos ta yama e tradishon di aña ku ta dande Aña Nobo awe. E buki aki a kuminsá den añanan nobenta, pero danki na esnan ku awe no ta ei mas, pero m'a keda ku un rekuerdo di nan i danki na e famia tambe ku a koperá e tradishon di fin di aña por a bira posibel. Huntu ku señor Mito Laclé ku promé instante mi a aserká. Danki na tur esnan ku a yuda mi ku e buki aki. Mi ta spera tur kos. Mi ta warda boso dia 13 di mart, seis or di atardi aki na biblioteka. Aruba Tourist Carnival Group a indica via un conferencia di prensa cu oficialmente e grupo su logo tin copyright, como tambe a anuncia e tema di e grupo pa Carnaval 72. E CEO di Aruba Tourist Carnival Group ta sigui elabora. Na promé lugá, Aruba Tourist Carnival Group, e idea a nase un 12 aña pasá. I aña pasá nos a nase ofisialmente i e aña aki Aruba kompleto por a wak nos ful ful ariba kaminda ku nos banda Youth Extreme. Pakiko nos a yama e rueda di prensa? Pasobra orguyosamente nos ta anunsiá ku nos tin nos sei di copyright na nos nòmber di Aruba Tourist Carnival Group. Sí, manera ku nos ta lansa nos mes komo Aruba Tourist Carnival Group, nos ta inkluí nos turistanan huntu ku nos lokalnan pa disfrutá di nos dushi karnaval, algu ku sigur ku lo por ta algu nifiká hopi pa Aruba den futuro pa profilá nos mes den e manera aki. Asina ta i tambe ku e oportunidat ku nos a logra di sigui ku e copyright nos ta open pa business, you know, si esnan ku ta interesá pa por aserká nos pasobra ideanan sigur ku lo nase i floresé. Dus serka nos siguramente portanan ta habrí pa tur lokual ta duna e produkto di karnaval i anto inklushon ku nos bishitantenan aki na Aruba. Mi kier invitá tur hende pa otro aña nos tin nos tema Amazonia, the last rainforest, e ta a call to save the heart of the earth. Nos por pensa e ta bai ta kreativonan, dus kreashonnan di mata en bestianan en Everything that has tin de ber ku e Amazonia. Nos ke hasi hendenan konsiente i ya, mi kier a invitá tur hende, e no ta solamente nos grupo ta pa turista pero tambe pa e lokalnan join e turistanan pa huntu nos por enjoy e karnaval den e masa. I aki rato den internashonal e ekipo médiko ku a trata Maradona lo ta dilanti hues regardando e morto di e Icono di futbol. I un adelante significativo pa Merca den e negociacion pa paz na Ucraina. Tur esakinan i mas na caminda keda cu nos. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bye bye. A yega, m'a bisa pa e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya, mai. Mi ta kla. Baha. tin un bon trabou. Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi sinti kabes. Nos mainta tur djaluna, djaranson i djabièrna di nuebor pa djesonor i mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. I den nos segmento internashonal búskeda ta kontinuá na Punta Cana pa un turista merikano ku ta pèrdí for di siman pasá djaweps. Segun outoridatnan di Punta Cana, FBI a yega e pais pa yuda ku e búskeda di studiante Sudiska Konanki. Ademas, e kaso tokante morto di Diego Armando Maradona a kuminsá. I Merka logra hasi un avanse signifikativo den e negosiashonnan di pas ku Ukraina. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El estudiante universitaria de 20 años, Sudishka Konanki, fue vista por última vez aquí en el Hotel Rio República, aquí en Punta Cana, a mis espaldas. Yo me encuentro con el portavoz de la Policía Nacional, Diego Pesqueira, luego de que se informara en el día de ayer que se conformó una comisión especial junto al Buro Federal de Investigaciones, FBI, por sus siglas en inglés, además de miembros de la Embajada estadounidense, miembros de la Policía Nacional, incluyendo el DICRIM, para pues indagar y ampliar estas investigaciones. Tan pronto fue conformada de inmediato esta comisión que está siendo encabezada por representantes de la Procuraduría General de la República, ha iniciado el proceso de reentrevista a las personas que ya eh, previamente lo, habían sido y ya en el día de hoy pues eh, continuaron con personas eh, que anteriormente no habían sido pues entrevistadas y en el día de hoy esta comisión de la cual tal y como usted apunta en su intro forma parte del FBI y el enlace de la embajada en el país, representante de la Armada, de la, lo que es la Fuerza Aérea y los organismos de socorro, eh, pues estuvieron eh, sosteniendo una reunión para pasar balance a todas las evidencias que han sido levantadas en esta primera fase de las investigaciones y nosotros vamos a esperar precisamente que nos den algún detalle para en el transcurso de la tarde poder darle a conocer a ustedes. Nosotros no podemos adelantar eh, detalles en torno a esta investigación. Vamos a esperar que esta comisión de alto nivel, que encabezada por la Procuraduría, pues nos dé algún detalle que nosotros podamos arrojar más luz a esas y otras inquietudes. Por el momento están disponibles en esta búsqueda todos los recursos del Estado, eh, tanto de personal, más de 300 hombres están trabajando y todo el equipo tecnológico. La búsqueda se amplía, tal y como mencionó Diego Pesqueira, el perímetro de búsqueda, las acciones tanto por aire, por tierra, por mar, que incluyen drones, helicópteros, equipos marinos especializados y hasta unidades caninas, continuará en el transcurso pues, de este martes. La investigación, tal como escucharon, continúa y los investigadores pues están explorando todas las pistas posibles. Cinco años después del deceso del ídolo comenzó en la República Argentina el juicio por la muerte de Diego Armando Maradona. ¿Quiénes son los principales imputados? Los médicos, el cuerpo médico que lo atendió en los últimos tiempos. Hay que tener en cuenta, esto se está llevando a cabo en los tribunales de San Isidro, Se calcula que va a durar unos seis meses y van a desfilar 120 testigos. Hubo dos momentos emocionalmente muy impactantes. El primero, cuando el fiscal que acusa de homicidio a los médicos mostró en el tribunal una fotografía de Diego Armando Maradona en unos días previos a la muerte, en donde quiso ilustrar directamente un abandono de persona. Y el segundo momento fue cuando una de las mujeres de Maradona se trenzó a los gritos con la que fue su psiquiatra. Ambas mujeres fueron desalojadas de la sala. Restan seis meses más para este juicio que está conmoviendo a la opinión pública en la Argentina y en el mundo. Ucrania aceptó un cese al fuego total de 30 días tras la jornada de negociaciones en Jeddah, Arabia Saudita, donde los representantes de Volodymyr Zelensky se reunieron con el secretario de Estado Marco Rubio y el consejero de Seguridad Nacional Mike Waltz por alrededor de ocho horas. Hoy hicimos una oferta que los ucranianos han aceptado, que es entrar en un alto al fuego y en negociaciones inmediatas para poner fin a este conflicto de una manera que sea duradera y sostenible y que tenga en cuenta sus intereses, su seguridad, su capacidad de prosperar como nación. Rubio confirmó que Estados Unidos reanudará inmediatamente el intercambio de información de inteligencia y reanudará la asistencia en materia de seguridad a Ucrania. Y en un comunicado conjunto dieron a conocer que también se habló a fondo de la importancia de las actividades de ayuda humanitaria como parte del proceso de paz, incluido el intercambio de prisioneros de guerra, la liberación de detenidos civiles y el regreso de los niños ucranianos trasladados por la fuerza. Tenemos una delegación de alto nivel para avanzar a la siguiente fase parte de Rusia. Tenemos una delegación de alto nivel por parte de Ucrania. Hablaré con mi homólogo ruso en los próximos días. El secretario Rubio estará con los ministros de Asuntos Exteriores del G7 esta semana. El secretario general de la OTAN estará en la Casa Blanca el jueves y a partir de ahí avanzaremos con el proceso. Rusia ha criticado a Kiev asegurando que Zelensky no está interesado en la paz. Sin embargo, Rubio se mostró optimista, indicando que la pelota está en el campo de los rusos y espera que acepten esta propuesta, tomando una acción recíproca a la ya aceptada por Ucrania. Por supuesto, si hay un alto al fuego o un acuerdo de paz, tenemos que asegurarnos de que se mantenga, de que sea duradero, resistente. El secretario de Estado explicó que el acuerdo de minerales será firmado con Ucrania en los próximos días, pero no dio detalles adicionales. El comunicado indicó que ese acuerdo es parte integral para expandir la economía del país y garantizar la prosperidad y seguridad de Ucrania a un largo plazo. Informó Celia Mendoza de La Voz de América desde Washington para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Keda pendiente pa Mi Cushina cu Jeffrey cu lo ta bibo y directo nuebor na Canal 13 y por mira e evento di Poeta di Patria live via Canal 23. Pasa un feliz anochi, te un otro ocasion.